Tini Tripura rajyo o je prosason chole tongmani, Tripura rajyo o je sorkar chole tongmani, Tripura rajyo o BJP bai IPFT ni je jut sorkar chole tongmani, 4 bosor, 4.5 bosor o tamo khlaika khlaiya, tini confuse wng thangkha. Tini confuse wngmani jora, o confuse ni kisa kok sanani bagwi se ang nono oro bwskango takhuk tei bukhuk tong. Confuse tamo? Nesha birodhi obhijan. Kintu chini oro nesha birodhi obhijan khlaimani loge loge yaba tablet ni songkha bario. Chini oro protek 1 kilometer, 2 kilometer por por foreign liquor shop wngo, yangkha sorkar sobo nesha birodhi obhijan takhuk tei bukhuk tong. Obo tuma nesha birodhi obhijan? Chini oro dhormoni rajniti wngo, Musolman, nini Hindu, Buddhist, Christian ni rajniti wngo. Hazrat Muhammad bai nini Krishna, Jisu Khristo ni kunu bulaimung kwrwi. Bo Hindu, bo Musolman, bo Buddhist, bo Christian hinai oro divide and rule policy khlai tongo takhuk tei bukhuk tong. O confuse ni jorao, confuse prosason bai confuse rajniti ni je jorao tamo khlainani hinkai confuse wngyani bagwi chini bubagra nuhunka chwngno tamo hinka thansa khlaiwi, ekota khlaiwi, unitedly bahai khe chwng andolon khlainai, phainai salo development, socio, culture, economic, politics, jotto development ni bagwi hinai chwngno jotto thungmani jorao jottono ta nuhunjakdi, nuhunyawi nwng phaidi, oro confuse taibo wngo chwng. Confuse tamo wng? Thuruksa rok musuk tai musuk kukur khlaio. O musuk bai Hindu ni borok rok yakung ni leda su kao. Confuse chini tamo khainani khlaiya. Yang rajniti khlai tongo, dhormo ni rajniti, divide and rule policy khlai tongo. Tabuk Tripura rajyo o tini je dopha rok, bubagrani je bosong rok, tabuk dine por din kwmai tongmani. Oro 1949 15 October o tini Tripurani raja, raj poribar, Bharatborsho bai jug wngwi chwng minority wng thangkha takhuk tei bukhuk chwng. Ostitwni lorai, i jonojati rok, i Tiprasa rok, raj bosong rok, rajani proja rok, i rajyo o ostitto tongnai de ki tongya. অস্তিত্ব এই ত্রিপুরা রাজ্যতে জনজাতিরা বেঁচে থাকবে না থাকবে না, অস্তিত্বের লড়াই, এই অস্তিত্বni lorai ni jorao bubagra chwngno nuhunka, chwng jotono nuhunwi phaikha, kebo ta nuhunjakdi, kebo nuhunjakya khlaiwi, masa masa khlaiwi, bubagrano loge rinani bagwi jotono phaidi hinwi chwng ei monchoni tini kobogo. Oro tini bibhinno jagao PAC chairman rok, block chairman rok, bibhinno BJP ni neta rok, chini borok rok to Tipra Mothani borok rok no kasui tongthung. Baksa yakung bai himwi phaio, gari maiyani bagwi yakung bai himwi phaio, taibo himwi tongo. Aboni bagwi no confuse wngnani tai kwrwi. Jeswk bui confuse khlaio, chwng tai confuse wngya. Aboni bagwi no chini thansa versus swkakjai rokni competition choli tongo takhuk tei bukhuk chwng. Aboni bagwi no chini paithak rakda last in first fight je tongmani, first fight o se tulung tulung tong hangkai kirijagwi tonglaio. Buisago Greater Tipraland ba Tipraland ni aboni discussion khlaidi, aboni area sadi, abo demarcation khlaidi, aboni area bo jora tei wngnai hinwi confuse khlai tongo takhuk tei bukhuk chwng. Kunu confuse ya. Bharatiya Janata Party ni RSS sai tongo. Greater chwng de Tipraland sama hai, Akhanda Bharat hin sai tongo. O Akhanda Bharat hinmano chini bubagrani Greater Tipraland. Je jagao chini bukung bara tongo, je jaga Tiprasa rok tongo, o aboni ani borok. Bangladesh o Hindu tongo, Indian rok sago, ani Akhanda Bharatiyo. Nini Pakistani Hindu tongo, o Hindu rok Pakistani tong phano India ni Hindu rok bai milio, Akhanda Bharat hinai, o aroni Hindu rok no bo ani Bharatiyo hima hai. Somosto prithibini chini je 19 ta 20 ta tribes ni borok rok Bangladesh o phano tongthung, ADC phano tongthung, non ADC phano tongthung, o abono thansa khlaina bagwi Greater Tipraland. Aboni simi bo 1984 salni simi ADC manphuru, je ADC age tongmani, ADC ni ongkhor thangkha, nini Choliram hai jagarok, nini Bisramganj hai jagarok, Champaknagar hai jagarok, nini Ambassa hai jagarok ADC tongmani, abo non ADC wng thangkha. Non ADC no ADC tubunani bagwino abono Greater Tipraland. Tabukbo non ADC ni bisingo chini Tiprasa para tongo, abo ADC bising include wngya kho takhuk tei bukhuk tong. O abono tubuna bagwi Greater Tipraland tabuk sao. Greater Tipraland tongya, Greater Tipraland wngya, Greater Tipraland osombhob hinai. Je borok sanai, borok butua, je borok sanai, borok buka, je borok sanai, Songbidhan poriya, je borok sanai, Songbidhan ni kuno bongni waki bahal kwrwi. Bharatborsho ni Songbidhano 2 bai 3 dara o aro swijak tongo, Tipraland ni kok swijak tongo, Greater Tipraland ni kok swijak tongo, unification ni kok tongo, renaming ni kok tongo, boundary khanani kok tongo, include ni kok tongo, exclude ni kok tongo, kwbaknani kok tongo, swkaknani kok tongo, jotono tongmani jaga, bo jaga osombhob wngma. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk tong, kuno compromise kwrwi, bubagra bai ta nuhunjakdi, nuhunjakya wngwi phaidi. Abo se nini, tabuk nini nok kham tongphuru, hor butharnani bagwi bubagra simi daiya. Nini nok khamo tongphuru, hor butharnani bagwi jotono dai tongo. Tabuk i dopha chapjakya phuru o, chapjaknani bagwi bubagra nuhunka, jotono phaidi. Ang confuse wngo. Confuse, tabuk confuse. ভারতবর্ষের সংবিধানে কোন ক্লজে, কোন অ্যাক্টে, কোন সাব ক্লজে, কোন পেজে লেখা আছে যে বাইরে দেশ থেকে, বাংলাদেশ থেকে হিন্দুদেরকে এনে এইখানের ইন্ডিজিনাস হিন্দুদেরকে ধ্বংস করার জন্য, এইখানের হিন্দুদেরকে, এইখানের ইন্ডিজিনাস হিন্দুদেরকে মাইক্রোস্কোপিক মাইনরিটি করার জন্য কোন সংবিধানের কোন ক্লজে, কোন পেজে লেখা আছে বন্ধুগণ? Abo se chini songkot ni lorai, ostitto ni lorai. 1971 salo jephuru Bangladesh, sadhin Bangladesh mano, aphuru 15 lokho Bangladesh ni refugee phaiwi, refugee camp o nini oi camp-er bazaro tongmani bagwino camp-er bazar wnglai. Aphuru tamo wngkha, আমি বলতে চাই এই মঞ্চ থেকে, হিন্দু বাঙালিরা বাংলাদেশে ঐতিহাসিক কারণে যখন এই ত্রিপুরা রাজ্যতে এসেছিল, আমরা জনজাতিরা লেংটি পোড়া পুঞ্জি পুইচাংরা তাদেরকে বাঁচানোর জন্যে আমরা বিভিন্ন জায়গা থেকে চাঁদা আদায় করে আমরা দিয়েছিলাম বন্ধুগণ। যখন হিন্দু বাঙালিরা এই ত্রিপুরা রাজ্যতে এসেছিল, আমরা তাদের পাশে দাঁড়িয়েছিলাম। এখন আমরা সংকট, অস্তিত্বের লড়াই। কি অস্তিত্বের লড়াই? আমরা আমাদের দেশে, আমাদের রাজ্যতে, we are homeless in our own home, landless in our own land. আমরা বাঁচবো নাকি বাঁচবো না, অস্তিত্বের লড়াই, রেড ইন্ডিয়ানের মতো হয়ে গেছি বন্ধুগণ। এই অস্তিত্বের সংকটের জন্য যারা অজনজাতি বাঙালি সমাজরা আমাদের উচাতে আছে, মাইকেল মধুসূদন দত্তের বংশ, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের বংশ, মমতা ব্যানার্জির বংশ, ওই এখানে নেতাজি সুভাষ চন্দ্রের বংশ, আমাদের সংকটের সময়ে আপনারা আমাদের পাশে দাঁড়ান। Abo se chini, aboni bagwi ang tai bisi kok saya, osu sawaini ani kokno mwthang sino, jotono hambai, khulumkha.